¡Un globo más por inflar! Ya colgamos las guirnaldas y envolvimos los obsequios. No tenía idea de que inflar globos sería tan inspirador. Oh, seguro que la abuela Peters va a llevarse una gran sorpresa mañana cuando venga. Pues esa es la idea de una fiesta sorpresa, ¿no? No sé ustedes, chicos, pero todos estos preparativos me dejaron agotado. Me voy a la cama. Yo también. Somos 3. Me voy a desmayar en cuanto mi cabeza toque la almohada. Ay, no. Cielos, hay un ligero contratiempo en el viaje al país de los sueños. Bueno, pero estoy seguro de que con mucha inteligencia y una pizca de ingenio a la antigua... Esta gatita puede ignorar cualquier ruido molesto que le impida dormir. No escucho ningún ronquido, no escucho ningún ronquido. ¿Puedes callarte y dejar de decir no escucho ningún ronquido y dejarme dormir? Cosa que no puedo hacer por culpa de ese irritante ¡insoportable! ¡Y exasperante! ronquido. Psst. Abuela Peters. Muy bien, si queremos dormir al menos un poco y estar frescos para la fiesta sorpresa de mañana, tenemos que parar ese ronquido como sea. Y por suerte, yo tengo un plan brillante que lo puede lograr. ¡Genial! ¡Hagámoslo! Pongan atención. Primero traemos una escalera y la apoyamos contra la ventana abierta del segundo piso. Luego, Gami subirá y con una pluma de dodo atada al extremo de un palo, le hará unas ligeras cosquillitas en los pies a la querida abuela Peters. Que ronca como un tronco. Haciendo que se despierte suavemente y con una sonrisa. Y listo. Problema resuelto. Más sencillo imposible. O sea, en serio, chicos. Con un plan tan brillante, ¿qué cosa podría salir mal? ¡Genial! ¡Hagámoslo! Ese ruido que es una explosión es un monstruo del motor de un camión. Tal vez un enjambre de abejas es, o quizás un leñador cortando árboles. Viene de aquí o viene de allá, será un león, nos atacará. Con un trueno sonó, todo retumbó, o es la turbina de un avión. ¡Qué ruido, qué caos! La vecina está roncando, tan fuerte ronca, ¿por qué será? No nos deja descansar. ¡Qué ruido, qué caos! La vecina está roncando, tan fuerte ronca, ¿por qué será? No nos deja descansar. Debo decirte que el plan sonaba mejor cuando lo contaste. Ahora que lo mencionas. Es verdad. Oh. ¡Alto! ¿Oyen eso? ¿Qué cosa? No oigo nada. ¡Exacto! ¿No les parece increíble? Odio decirlo, pero eso no tiene mucho sentido, Cala. ¡Piensen! No se oye nada de nada. ¡Es verdad! ¡Ya no hay más ronquidos! A ver, la escalera se rompió, pero tiene que haber otra manera de subir hasta la ventana de la abuela Peters. Lo que hace falta es una idea brillante. Bueno, por suerte, se me acaba de ocurrir una.
quiero dejar constancia de que esto desafía todas las leyes conocidas de la física. Eso significa que aún queda algunas por conocer. Hasta el sueño más profundo. ¡Oh, cielos! ¿Qué hacemos aquí arriba? Me da miedo las alturas. Justo a mí me tocó el único pájaro del mundo que le teme a las alturas. ¡Bájame ya! Haz tu trabajo de cucú y despierta a la abuela Peterson. No lo haré. ¡Cucú! ¡Listo! ¿Contento? Esto es malo. Y algo dice que se pondrá peor. Eso decididamente desafía otra ley conocida de la física. ¡Sí! ¡Es genial!, ¿no? ¡Gami! ¿Estás bien? Sí, Gami, ¿estás bien? Bueno, al margen de sentirme un poco desinflado, estoy súper. Sobre todo ahora que por fin te veo despierta, abuela Peters. ¡Vamos! Ya que casi amanece, Cala, Harry y yo queremos mostrarte algo. Oh, estoy con resfrío. Espero no haber roncado. ¿Qué? ¿Roncar? ¿Tú? No, para nada. Muy bien. Ya puedes abrir los ojos, abuela Peters. ¡Sorpresa! Oh, chicos, muchas gracias. No tienen idea de cuánto significa esto. Espero que no ronquen. ¡Juya! ¡Fabuloso! No hay nada más divertido que ejercitar como un ninja, ¿no, chicos? Sin duda. Es lo más divertido. Ups, lo siento, Harry. Sí, es lo más divertido que hay. Harry, estás haciendo un destrozo en mi gimnasio. Mi horóscopo dijo que este iba a ser un gran día. ¡Hey! Gracias por amortiguarme, Harry. ¡Qué buen amigo eres! No hay problema. Bueno, ¿qué sigue, Cala? Frutos secos. Cuando sigues el camino del ninja, la energía y la nutrición son muy, pero muy importantes. ¡Ay! No puedo creer lo que estoy viendo. ¡Un juguete! ¡Ah! ¡Y es un unicornio! ¡La! ¡Unicornio, unicornio! ¡Lo gané! ¡Un unicornio! ¡La! ¡Unicornio, unicornio! ¡Wow! ¿Viste lo contenta que se puso con ese juguete sorpresa de la caja, Harry? Quiero ser parte de eso. Aquí tienes, Gami. ¿Para qué es eso? Dijiste que querías un juguete sorpresa como el que le salió a Cala. No quiero un juguete sorpresa de la caja. Yo quiero ser la sorpresa de la caja. Ay, no. A mi colita no le gusta nada esto. Imagínalo. Yo en forma de juguete musical, saliendo de la caja y llevándole pura alegría y felicidad a Cala. ¿Y sabes qué, amigo? Voy a ser el mejor juguete sorpresa que jamás haya salido de esas cajas. Mira, no te ofendas, Gami, pero ¿cómo cabrás ahí adentro? Solo observa. Oh, siento que realmente hoy no es mi día. Grasa. Bueno, necesito otro plan. Se nos agotaron los planes hace rato, Gami.
Asúmelo. Esto no funcionará ni en 1.000.000 de años. Tú solo dices eso para que sigas forzándome más, ¿no, Harry? En realidad no. Lo digo porque esto no funcionará ni en 1.000.000 de años. Entonces, ¡vamos! ¿A dónde? ¿A dónde crees? ¡Al supermercado! ¡Santo Stromboli, Gummy! ¿En serio era necesario abrir todas estas cajas para probar si cabías? ¡Ey! No sabía que me obligarían a comprarlas. Hicieron esta puerta demasiado pequeña, ¿no lo crees? Vamos, Harry, tú tiras y yo empujo. ¡Ey! Protegiste las cajas, Harry. ¡Qué buen amigo! Esto de ser un buen amigo es más peligroso de lo que creí. Muy bien. Ya que aparentemente no quepo en ninguna de estas cajas ridículamente pequeñas, tendré que hallar la manera de que las cajas me envuelvan a mí. Bueno, viendo que no hay manera de disuadirte, te deseo suerte convirtiéndote en un juguete sorpresa en una de esas cajas. Haz lo mejor que puedas, amigo. ¡Claro que lo haré! ¡Es la hora de Gummy! ¡Eso es! ¡Lo tengo! ¡Se me ocurrió una idea fantabulosa! ¿Estás seguro de esto, Gummy? Más seguro que nunca. Pero a Kala le gustan especialmente los unicornios de juguete. ¡Ey! ¡No hay problema! ¡Listo! ¡Un gamicornio! Bien, ahora pon la última caja y llévame con Kala para la gran sorpresa. ¿Hecho? Hecho. ¿Estás bien? ¡Mejor imposible! ¿Ya llegamos? No, pero llegaremos en cuanto yo termine de subirte por los 2 pisos de escalera. ¡Ya casi! ¿Hola? ¡Sorpresa! ¿Cuál sorpresa? ¡Esta sorpresa! ¿Cuál sorpresa es esta sorpresa? Eso es lo que he estado tratando de decirle. Yo soy tu juguete sorpresa de regalo, un unicornio musical gigante. Quiero decir, un gamicornio solo para ti. ¿Un unicornio musical gigante de juguete? ¿Solo para mí? Exactamente. Solo para ti, Kala. ¿Pero por qué? Bueno, vi lo contenta que te pusiste con el pequeño, así que supuse que uno grande que además baile y cante te alegraría aún más. Gracias, Gummy. Espero que no te ruborices, pero... No, soy verde, Kala. Eres un amigo increíble. Gracias. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy. ¡Guau! ¡Miren esas cosas increíbles! Yo más bien diría que es basura inservible. Bueno, a veces las cosas inservibles también son increíbles. ¿Cómo?
¡Asombroso! Esta fabulosa lámpara de lava y este casi perfecto pogo saltarín. ¡Qué sombrero tan cool! Y este apenas roto pero súper genial estéreo portátil. En serio, ¿cómo alguien puede tirar a la basura todos estos magníficos tesoros? Tal vez porque realmente son... Una pila de basura. ¡Oh! ¡Vaya, vaya! No sé ustedes, chicos, pero tengo el presentimiento de que este es un violín especial. No puedo creer que alguien lo haya tirado a la basura. Por algo habrá sido, Gummy. Así que déjalo ahí. ¿M? ¿Dejar este fantabulosamente increíble super duper violín en la basura? Chicos, creo que es una señal. Mira, no te ofendas, Gummy, pero la basura suele estar en la basura por algún motivo. ¡Ah! ¡Una señal! Yo siempre quise tocar el violín. ¿Desde cuándo? Sí, nunca lo habías mencionado. Bueno, me corrijo. Siempre he querido tocar el violín desde hace 30 segundos. Pero créanme, han sido 30 segundos muy intensos. Bueno, entonces tómalo. Porque presiento que lo que se avecina será un completo desastre. ¡Ya puedo sentirlo! ¡Tengo talento natural para esto! El completo desastre acaba de entrar por la puerta y ya está aquí con nosotros. ¡Tienen que oír esto! Estoy progresando mucho con esta belleza. ¿Chicos? Seguro tenían cosas que hacer. ¡No puede ser! Tengo un antepasado músico, Gummy Stradivarius. Y parece que el vecino del primo segundo de mi tataratío también era un músico brillante. ¡Fabuloso! Esto viene de familia. ¡Ah! Hola, chicos. Ya que insisten, tocaré unos compases. Los veo más tarde, admiradores. Tengo que ir a ensayar para mi gran concierto. Parece que el completo desastre planea quedarse con nosotros por un largo tiempo. Yin, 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 amo este sonido, amo tocar el violín. Yin, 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 es muy divertido, el violín me hace feliz. No soy un profesional, tampoco el peor. Cuando empiezo a tocar, causo sensación. Cuando toco una canción, si me aplauden da igual, para mí es diversión. Tocar es mi pasión. Shin, shin, shin es el sonido más querido, me da emoción. ¡Ya no puedo soportarlo! Oigan, esperen un momento. Creo que... Después de tanto sufrimiento, finalmente... Se detuvo. Ah. Muy bien, llegó el momento de entrar en pánico. ¡Esto se salió de control! ¡Ah! ¡Ese violín chillón me está volviendo loca! Ni me lo digas. Yo necesito calmarme antes de calificar como enajenado. Hola. Perdón por interrumpirlos, pero he cambiado de opinión. ¿Decidiste? ¿Renunciar a tocar el violín? No, tontitos. Decidí hacer un concierto más grande y más inolvidablemente espectacular. Que va a ser inolvidable, no hay duda alguna. Abriré con una pieza fabulosa y luego pasaré a un final a toda orquesta con un baile sensacional.
Entiendo que todavía tengo que ajustar algunos detalles, pero para eso se inventaron los ensayos, ¿no? Los veo al rato. Muy bien, ¡a brillar! ¡Wow, compañero! ¿Qué? Está sonando increíble, ¿verdad? Increíble no es la primera palabra que me viene a la mente. ¿Maravilloso? ¿Nada mal? ¿Horrible? ¿Peor que horrible? Te vas acercando. Caracoles. Me resultaba tan divertido tocar este violín que no me di cuenta de que yo era el único que lo disfrutaba. Y ahora ni siquiera eso. Malas noticias. Sé lo mucho que disfrutan que haya buena música en esta casa. Pero de pronto me di cuenta de que quizás no toco tan bien como yo creía. Y me enteré de que había un chico talentoso en el vecindario que necesitaba un violín. Así que le di el mío. Me pareció lo correcto. ¿Sabes qué, Gami? Puede que no seas el mejor violinista del mundo. Pero sin duda eres el mejor amigo que alguien podría desear tener. Todo se resuelve al final. De hecho, el chico estaba tan feliz con mi violín que prometió enviarme un regalo especial a cambio. ¡Wow! ¡Qué buen regalo! ¡Oh, no! ¡Aquí vamos de nuevo! ¡Hola, Gami! ¡Oh! ¡Hola, Harry Cala! ¿No van a saludar a Happy? ¿Happy? ¡Mi nuevo amigo, Happy! Hola, Happy. Hola. ¿Los veo después? Vamos, Happy. Eres demasiado bueno jugando a damas. Echemos unos tiros al aro, ¿quieres? ¿Tú ves a alguien con él o estoy enloqueciendo? No veo a nadie y no estás loca, pero no puedo decir lo mismo de Gami. Está viendo Happys donde no parece haber ningún Happy por aquí. Como sea, ¿quién diablos es ese Happy? El nuevo amigo de Gami, que obviamente no existe. ¡Buena defensa! Pero por desgracia para ti, soy mejor atacando. Es bueno que Gami tenga una imaginación tan rica, pero esto es ridículo. ¿Qué haremos? Preguntemos a la abuela Peters. Tu turno, Happy. ¡Increíble! ¡Buen tiro! No hay nada como un poco de competencia. Para sacar lo mejor de mi juego. ¿Y esa es la situación? ¿Qué opinas? Bueno, por lo que me dicen, Gami se está comportando más extraño de lo normal. O, como dicen en Italia, le faltan un par de porciones a la pizza. ¿Dices que se ha vuelto? Sí, exacto. Loco, con L mayúscula. Pero es nuestro amigo Gami. ¿Cómo lo ayudaremos? Bueno, para empezar, recomiendo probar con hipnotismo. El hipnotismo es una farsa. Pero francamente no se me ocurre nada mejor, así que... No tienes un amigo invisible. No tienes un amigo invisible. No tengo un amigo invisible. ¡Wow! ¡Lo lograste, Harry! Bueno, cualquier genio como yo lo habría hecho. Tal vez. Hola, Harry. ¿No vas a hipnotizar también a Happy? ¿Qué decías, maravilloso genio? Olvídalo. ¡Ven, Happy! ¡Vamos a divertirnos juntos! Mi amigo no es real, pero es genial. Solamente yo lo puedo ver y es sensacional. Si quiero jugar, muy dispuesto está. Si me caigo, él me levantará.
Bueno, por lo menos gracias a la descripción provista por Gummy, ahora tendremos una mínima idea de cómo luce este supuesto Happy. ¿Eso es todo? ¿Es la descripción completa de Happy? Así es, ese es mi amigo. Bueno, lo único que puedo decir es que Happy luce... ¿feliz? A decir verdad, creo que la situación está empeorando. Ese Happy comienza a molestarme. Happy hizo un pequeño experimento en el laboratorio de la abuela Peters. ¡Ah, me di cuenta! Happy necesita practicar con su tuba. Nos dimos cuenta. ¡Recorcholis! Happy encontró un ventilador súper grande y potente. ¡Nos dimos cuenta! ¿Qué vamos a hacer, abuela Peters? Bueno, por mucho que deteste decirlo, creo que llegó la hora de pedir ayuda extra. ¿Servicio de ayuda? Extra. Un amigo nuestro está imaginando todo tipo de cosas extrañas. Necesitamos su ayuda. ¡Pronto! ¡Más que pronto! De hecho, que incluso sea más pronto que eso. Eso sí es pronto. Muy bien, ya mismo estoy por allá. Si es tan rápido como dice, puede que ya se haya ido. ¿Jugamos otro partido de ping-pong, amigo? Pero hasta que llegue la ayuda extra, ¿qué hacemos con Gummy? Lo único que podemos hacer, seguirle el juego. Fingir que también vemos a su amigo imaginario. Muy bien. ¡Ja, ja, ja! ¡Qué buen chiste, Happy! ¡Ja, ja, ja! Buena guerra de pintura, Happy. Gracias por estas galletas deliciosas, Happy. Chicos, No funciona. Nos está mirando con desconfianza. Vamos a tener que fingir más. ¡Wow! ¡Qué fantástica fiesta de disfraces, Happy! Tú sí que eres un bailarín excepcional, Happy. Yo, hombre mono. Tú, Happy. Happy. Oí que alguien aquí está imaginando cosas extrañas. Pero nadie me dijo que eran 3 personas. oigan, no se ofendan, pero parece que los 3 se han vuelto locos. Happy es solo un amigo imaginario. Significa que no existe, más que en mi imaginación. O sea que tú... ¿Siempre lo supiste? ¡Claro! ¿Es broma? ¡Por supuesto! ¿Pensaron que me había vuelto loco? Solo me divertía imaginando que jugaba baloncesto, damas, ping-pong y todo eso con mi amigo imaginario. Es lo mismo que hacíamos nosotros. Te seguíamos el juego porque estábamos preocupados. Creo que no lo necesitaremos después de todo. Fue tan solo un caso de falsa locura. Pero ya que está aquí, ¿por qué no hacemos una pequeña fiesta? Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Buenos días, Gum. ¡Harry, cuidado, el piso! ¡Resbala! ¡Cielos! ¡Qué frío hace aquí! Cala se levantó. ¡Buenos días! ¡Cala! ¡Cuidado! ¡El piso! Resbala. Gracias, Harry. Parece que tenemos un pequeño problema con la calefacción. Está bien, tenemos un enorme problema. Como sea, el primer paso es identificar la causa. Y por suerte, yo ya lo hice.
Yo también. El calentamiento Se averió global. la caldera. Deberíamos ver si los demás vecinos tienen el mismo problema. ¡Ay, no! ¿Y si está peor afuera? Oigan, tratemos de descubrir por qué hace tanto frío aquí. Cierto, pero mientras tanto, hay que admitir que no está nada mal tener nuestro propio paraíso invernal aquí dentro. ¡Basta de tonterías! ¡Tenemos que resolver esto! Muy bien, me tomé la libertad de hacer unos cálculos sencillos. ¿Cálculos sencillos? Oigan, chicos, ¿por qué antes no vemos qué pasa afuera, eh? ¿No escuchaste lo que dije, Gummy? ¡Afuera podría estar peor! Incluso hasta peor que peor. Y créanme, eso es malo. Muy bien, si tanto insisten en debatir, al menos entremos un poco en calor. Es muy obvio que esta anomalía térmica se debe a una falla El severa en el calentamiento mecanismo global de a veces hace convección. que la gente sienta más Y frío. el sistema falla porque la presión Tu del agua es conclusión insuficiente, totalmente como ridícula seguramente y lo no indicará hace el más anónimo que un poner en chico. evidencia Bien, que yo tengo asimismo, razón. no descarto que El pueda haber cálculo alguna que ha otra sufrido este razón. planeta O algún afecta tipo de alteración en directamente nuestros al clima global. conductores. Lo dicen Como todos todo los ser estudios mínimamente científicos en inteligente los sabe, últimos eso provocaría años. una Los caída abrupta en la cambios de temperatura temperatura hasta alterarán el niveles de clima y la congelación vida de absoluta, todos los que es habitantes del claramente lo que está planeta. pasando ahora. La clave para resolver esto sin congelarnos es mantenernos activos. Así que, si van a seguir debatiendo, al menos háganlo con ritmo. Los dos cometieron un error. Y una solución hay que encontrar. Entre amigos no es bueno pelear, mejor hablar. Ahora prueben y verán que los dos están totalmente equivocados y esa no es la solución. Oigan, esto no nos lleva a nada. Tenemos que poner manos a la obra Con mi solución, ya que es obviamente mejor que la tuya. ¿No hay un botón para silenciar a estos dos? Oh, olvídenlo, eso es imposible. La mejor manera de mantenernos abrigados es fingir que el frío simplemente no existe. Hace frío, soy Gummy Polar, no dejo de temblar. ¿Por qué será? Llegó el invierno, no siento los pies. Mi pan está helado y mi nariz también. Congelado, me puedo divertir con un esquí o con un patín. Siento que soy un oso polar y aunque me calla, voy a disfrutar. Frío, frío, Gummy. Frío, frío, Gummy. Frío, frío, Gummy. Frío, frío, Gummy. Si es un hermoso y caluroso día de playa, ¿por qué se me congelan los bigotes? ¡Hey! Sé que no todo es perfecto, pero a veces en la vida al mal tiempo hay que ponerle buena cara. A veces así. Y otras veces así. Como sea, insisto en que deberíamos salir a ver si es un problema general. Está bien, solo para quitar el disco rayado. ¡No es
es una falla en la caldera. Tampoco es el calentamiento global. Si eliminas lo imposible, lo que queda debe ser la verdad, por improbable que parezca. ¿No, Gami? Sí, absolutamente. Acabo de recordar algo. Anoche soñé que estaba en el desierto del Sahara probando mi nueva ropa deportiva térmica. Y hay una ligera y pequeñísima posibilidad de que haya caminado dormido. Será mejor salir mientras esperamos que la casa se caliente. Es un buen plan. ¡Cuidado! Puede que el piso todavía resbale. ¡Wow! ¿Cómo nos divertimos? ¡Qué lástima que te lo perdiste, Gami! Sí, tú nunca rechazas una oportunidad de divertirte. Nos vemos. Kala me dará otra lección de Kung Fu. ¿Quieres venir? Nunca está de más aprender defensa personal. No. Está bien. De hecho, tienen razón. De ahora en más voy a decirle no a ser un oso triste y sí a cada nueva oportunidad de divertirme. Ok, Harry. Esta vez voy a enseñarte mi famoso golpe ultra felino de karate. Y romperé 4 tablas de un solo golpe. ¡Hi-ya! 10 clases de malabarismo y trapecio prácticamente gratis. Pues, ¿qué puedo decir? ¡Sí! Si quiero hacer galletas para la feria de caridad, ¡sí! ¡Pues claro que sí! ¿Pruebas para el equipo de fútbol mañana? ¡Ahí estaré! Cada prueba incluye una pelota gratis para practicar. ¡Súper! Entrega para el señor Oso Gami. ¡Gracias! ¡Caracoles! A practicar malabares. Los que están en el circo lo hacen parecer más fácil. Una bandeja lista. Faltan 2. ¿Hola? Digo, ¿hola? Sí, estoy haciendo las 3 bandejas de galletas en este momento. ¿Oh? ¿Quería 300 bandejas de galletas? Bueno, ¿qué puedo decir? ¡Sí! ¡Enseguida! Menos mal que no tenemos prisa. A mi colita no le gustó eso. ¿Qué habrá en esa caja que acepté sin dudarlo? La tercera es la vencida. Tal vez no. Harry, Harry, Harry. ¿Qué? No te enseñaré a decir... ¡Ay! Sí, si en tu interior sigues diciendo... No. No más, no, no, no. Digo sí, sí, sí. Mi objetivo es pasarla bien. Sí, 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 sí. Dime qué es lo que hay que hacer. Y yo con gusto lo haré. Sí, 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 sí. Positivo quiero ser. Así es mejor. Muy dispuesto a todo estoy. Nunca digo no, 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 no. No más, no, no, no. Digo sí, sí, sí. Siempre a tu servicio yo estoy. Sí, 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 sí.
¡Sí! Primero, zapatos de tap. Ahora, zapatos con ventosas. Muy bien, ¿qué opinas? ¡Simplemente fantabuloso! ¡Ah! Aunque a la hora de bajar del techo, aún le faltan unos pequeños ajustes. Perdón, quizás deberíamos volver a empezar con 2 tablas en vez de 4. O tal vez con una. ¿Qué tal si simplemente ejercitamos? O jugamos un videojuego y vemos cómo otros ejercitan. O comemos pizza. O... No, no, no y no. Harry, noto una cierta negatividad. Solo estoy yendo a lo seguro. Si le digo que no a todo, nada puede salir mal, ¿no? Ah, es cierto, pero por desgracia, en ese caso nada puede salir bien. Ahora, zapatos de Charleston. Debo reconocer que esto de decirle que sí a todo no está siendo tan divertido como lo había imaginado. Saben, aunque no quería perderme la diversión, me di cuenta de que decirle que sí a todo es... ¡Agotador! ¡Y ridículo! Y básicamente impide que las cosas más especiales reciban el tiempo y la atención importante que merecen. Ya que compartimos hallazgos, yo acabo de descubrir que decirle que no a todo es igual de malo. Claro, eso impide Que salgan mal las cosas. Pero al mismo tiempo impide que podamos divertirnos y eso termina saliendo demasiado caro. Bueno, a fin de cuentas, creo que cada uno de nosotros debe decidir qué hacer en cada caso. Y con suerte encontraremos el equilibrio perfecto. Como dije, Gummy, nunca está de más aprender defensa personal. ¡Perfecto, Harry! Entonces, de aquí en adelante, ¿decimos que sí o que no a todo? ¡No! Y ya que están todos aquí, ¿tienen ganas de bailar un poco? Sin zapatos robóticos y con una canción divertida. ¡Sí! Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. Hola, Harry. Felicidades por tu nuevo trabajo de guardia peatonal. Gracias. ¡Wow! No te di la señal para avanzar. ¿Perdón? ¿Qué señal? Esta señal. Muy bien, gracias. ¡Un momento, vaquero! Solo te estaba mostrando la señal. No te di paso. ¿Listo? ¡Claro! Genial. Ah, mi descanso. ¡Un momento, vaquero! No se cruza sin un guardia. Es tu descanso y siempre cruzo sin un guardia, después de mirar bien hacia ambos lados. En este cruce ni siquiera había guardia hasta hoy. ¿Dices que soy inútil? Pues me temo que voy a tener que darte una multa. ¿Una multa? Ley 643B. Cuestionar la autoridad de un guardia peatonal y mostrar una falta de respeto general por la insignia. Ni siquiera llevas insignia. ¡Hola, Harry! ¿Qué tal, Cala? ¡Los dejaste cruzar! ¿No es verdad? De hecho, corazón, lo hiciste. Pero si prefieres que volvamos... Perdón, señoritas, no puedo charlar. Estoy en servicio y debo observar como un halcón. Este tipo me estuvo dando problemas toda la mañana. ¡Cielos! Hay un agujero en mi bolso. Se me cayeron un par de canicas. Bueno, nos vemos, Harry. Que tengan un buen día. ¡Nos vemos, Harry! Que tengas un buen día. ¡Un momento, vaquero!
Creo que encontré sus canicas. ¿No te había visto antes en algún lado? Por supuesto que me viste, Harry. Todos los días. Soy tu mejor amigo. Odio decirlo, pero ese uniforme te ha vuelto arrogante. Te acabas de ganar una multa doble, vaquero. Ley 897 C y D. Exceso de confianza e intento de sonsacar favoritismo. Bien, como digas, ponme todas las multas que quieras. ¡Nos olvidamos de algo! No hay problema, señoritas. ¿Las dejaste cruzar otra vez? Es un mundo libre. ¿Y por qué esta parte del mundo no es tan libre cuando yo intento cruzar la calle? ¡Qué agujero tan molesto! Casi toda mi botella de pegamento se vació. ¡Ah! ¡Estás volviéndome loco! ¿Siempre has tenido estos problemas para controlar la ira? No, ahora que lo pienso, comenzaron exactamente desde que tú trabajas aquí. Qué extraña coincidencia. Como sea, muévete o te pondré una multa por holgazanear. Créeme, nada me dará más placer que irme ya mismo de aquí. Creí haberte dicho que avanzaras, pero aún estás aquí, vaquero. ¡Yo me atasqué! Claro, ¿cómo no? Holgazán. ¿Y esto por qué? Ley 398E. Tirar basura mientras holgazaneas. Eres el guardia y tienes poder. Siempre al acecho, no te dejas vencer. Si voy hacia aquí o voy hacia allá, tu silbato me enloquece, ya no aguanto más. Cada paso que doy para ti está mal. Ya no sé qué hacer, dame alguna señal. Todos pueden pasar, el problema soy yo. Solo quiero cruzar y tú dices que no. Eres el guardia y tienes poder. Siempre al acecho, no te dejas vencer. Si voy hacia aquí o voy hacia allá, tu silbato me enloquece, ya no aguanto más. Eres el guardia y tienes poder. Siempre al acecho, no te dejas vencer. Si voy hacia aquí o voy hacia allá, tu silbato me enloquece, ya no aguanto más. Muy bien, tú ganas. Déjame pagar las multas aquí y ahora. Y terminemos con esta pesadilla. ¿Cuánto te debo? $19.90. Bien, toma 20. Solo cambio exacto y voy a necesitar ver tu identificación. Soy Gummy, tu mejor amigo. ¿Acaso tienes pruebas documentadas de eso? ¿Por triplicado? ¡Oh, caracoles! Creo que dejé la estufa encendida en casa. Será mejor que volvamos a ver, para estar seguras. ¡Buena idea! ¿No viste nada de eso? Van y vienen, van y vienen, van y vienen. Te lo suplico. Por favor, solo déjame cruzar. Con mucho gusto te ayudaré en un segundo, después de llamar a mi supervisor. Él se encarga de los casos difíciles, y mi turno está por terminar. ¿Puedo leer el periódico mientras hablas con él? Como gustes. Se busca guardia peatonal, segundo turno. Llamar a este número. Seguro, puedo empezar en este mismo instante. No hay problema, espero. Genial, y gracias por el empleo. Pues me alegra mucho que hayan contratado a alguien para venir a ayudar. Felicidades por cumplir tu primer día de trabajo, Harry. Y si no escuché mal, felicitaciones a ti también, Gummy, por tu nuevo empleo.
te di la señal para avanzar. ¿Qué señal? Esta señal. Ah, bien, gracias. ¡Ey, un momento, vaquero! Solo te estaba mostrando la señal. Aún no te di paso. Esto es una locura. Tendré que darte una multa por eso, vaquero. Ley 847, cuestionar la cordura de un guardia. No quejarse. Está bien. Entendí el mensaje. De ahora en más prometo que no seré tan quisquilloso si tú tampoco lo eres. ¿Hecho? ¡Hecho! Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a